Video dém skip mapé kala duto. Supak let's go. Superstar é, odokké sémpé nolukké lejo dang né lejo mané, comment box do ngomsin jonai bidangku. Odokké kumríksudung Dolung Ayang channel sopé. Ngo silo dung potar so, potar majo sokké silo airu mépola ngo video sé modung. Odokké sé kato, sé silo dora sé modung takbong, odokké lela dung, kaba la ajong langkan bipoto. Bí amda lékolok bí superstar é, odokké sémpé nolukké lejo dang né lejo mané, comment box do ngomsin jonai bidangku. Ha ngokké madam bí édí speed pé ledak ji nolu ajok kalik poto. A few moments later. Mílo émpé appíngké nitom ko moludak, odokké ngo supak nitom ko mogéla sobi é, nolu ajok kala duto. Video dé skip mapé nolu kala duto, end dopé silo ekdom entertainment mane jomi é, odokké dhemali é, odokké nolu sékosin video dé skip mapé, odokké kala duto. Sakori é kananggam moyénga, arí gíla do moyéngo. Rim jim, rim jim, borokun pani anoi. Seconds later. Hey, uttam ko. Yowa. Borokun pani anoi, borokun pani. Layok aguyok émna dona dolung tani anoi érang tani. Guys, kato sé ngolukké free washing powder Nirma. Yonsu manat kinma, sé kato, sé mo gola olik pé lage, sé mo yonsu lage, tanié mane, tikoi bukat daggomsin, ba yakar akkohin kampoi ku, ngokké adik sin dangang kang. A few moments later. Sékosin video dé skip mapé kala duto, odokké end dopé, odokké ngokké channel sopé séko séko anupé gíaduji, channel sém subscribe poram dém nolu sékosin bitpayokka, please, please, gul kumdan da ludung, odokké supak arík lo ongo yunam, odokké banam, kapé badakji, édé ajoko nolu kan bipam dung, sé ongo ador kabo né sé, he ongo, mane kotiar ongo bo da. Ongo da, supak. Langkan biya, nolu video dé skip mapé kala duto, supak, let's go. Oi. खत्म। Bye bye, tata. Hi guys, silokké video sé ekdom entertainment. Nolu sékosin heart pé layokka, ekdom nolu yirnam lagapé mane ngo sé video sé mobita, odokké arík lo eikidinot ngo mane 2-3 din 4 din dhori ekkebare amdangém leldung, édémpila video dé continue update lama bidung. Odokké sé silokké video sém kapé katoji, kumdana ledung, comment box do pali líklang. A few moments later. 2.5 hours later. Mane lela lela silo 4-5 din kidubo, odokké silo sé saisém lengapé midubo, odokké sé moiné dadung kato. Ei, guri guri, ei, ei, guri, ei, ei. Video sém kapé katoji, kumdana ledung, comment box do pali líklang, odokké silokké video sém sokkolong maibo. Sa, Mising réngam írroi.